Kuse näite, siis noh, ma olen tulnud ja vaadanud, mis siin nagu ülikoolis toimub ja siin on veel sellised natukene unikaalseid noh, nii-öelda asju, mis kindlasti nagu kannaksid. Üks näiteks on merenduse teema, et noh, nagu ikkagi noh, nagu see on mingisugune selline noh, nii-öelda nagu eriline ja tugev asi, mis kindlasti rahvusvahelisel tasandil läheb. Teine näiteks, mis mulle tundub, on üldse ressursside väärindamise teema. Et kõikide, ütleme, kohalike ressursside nii-öelda nagu väärindamise teema seotuna ringmajandusega, see on ja jääb maailmas igale poole, see ei kao mitte kuskile. Et noh, kui keegi naiivselt arvab, et inimkond hakkab tulevikus elama ilma nii-öelda ressurssideta, siis seda ei juhtu. Et pigem vastupidi, et pigem on siin sellised utopistid räägivad, kuidas me läheme kusagil asteroididele kaevandama ja nii edasi, aga just nimelt, et kuidas seda siduda nagu ringmajanduse printsiipidega ja kõige sellega. No. Ministeeriumitega suhelda, siis tihti lugu on, siis kliimaministeeriumi poolt on nagu selline küsimus, et neil on vaja ühte niisugust tugevat koostööpartnerit. Ja merenduse ja merekeskkonna mõistes minu arust, Roomet kinnitatud ülikad ümber, on tehnikaülikool Eestis nii-öelda number üks, kes suudab nende teemadega nagu tegeleda ja on see nii-öelda kompetentsikeskus. Et kuidas seda nüüd nimetada, on ta tippkeskus või mingit muud sorti tõmbenumber, et selle üle võib diskuteerida, aga kindlasti jah, merendus ja merekeskkond võiks olla selline suur lipulaev siis, millega ülikool Eestis ja ka väljapool tegelikult, meil on ju väga tugevad teadlased, kes paistavad silmaga väljapool, võiks olla siis kaardil. Paljud valdkonnad, nii nagu merendusvaldkond, selleks, et liikuda, tahab jalgu alla teistelt valdkondadelt, et meil on täna väga hea koostöö Tarkvarateaduse instituudiga, mis oluliselt toob sisse seda know-howd, kuidas see digitaliseerumine merendussektoris on käimas ja kuidas meie saame aidata, aga tegelikult on vaja rohkem, sinna on vaja nii majandusteaduskonnast, inseneriteaduskonnaga, meil on ka mõningane koostöö, eks ole, ja kõik need teised valdkonnad saavad anda nii palju juurde.